lomkha joto ani channel bai kereng tongnai rang no dini hang hai ma phai phika dini ang tamajani kha nungthutu ke busak sa ya ang tong hai phana ang sini takhuk thania osungsar nai tho no yakai thangmani bangai ang hai ma phai phika tongmalia sini takhuk thanial thei thangphana osungsar no yakai thangphana sini tifra saro sini thanial bangai jasti masanai taibu ko kosar musugu sini tifrani pulis ro nurokhe tamang tongkha tini baikha 8 din kaha tabok jora mengsa khobar krui siring la pata kho ahani bangai sini tifra pulis ro no daitine rutukare theng hono yang kokosar ani channel ni hoite जों siring tanya sini tifra saro sikla juan ro yong rok जों siring tanya जों jasti nainai jasti sang जों daiti no naitukare theng honoi je sini takuk thanial no togman sing togoi doktorok sasimo thangmalia aske porok doksini tiprani doktorok aske sai tokha harwani bangai aipasi narangmalia lagma soi thangkha hanbangai sini tipra ni doktor no bo hambai no sini takuk thanial no mothangani kosis thaike hapan rong narangmalia do hapan hambai hani bangai jong tongmaya jong kaisa tipra sangai sini thanial tomahaya samung khaikha joto saimano joto no sungsara asayui joto no hamjak laimani hayu prem hamjak laimani joto tongu angkene burara prode hangjak sinai sikla joano hangjai ke teiboproni hangjak naiba boke tama samung hanya khaiwele nang bonon nubui ekep to tawguile nang buthara nangkha sabindra pu santosh pu je jagan rok thangde ha kaplakrei manjak nai hani bangai sini tifra saro soimeya asuk doi khano hamaya sung jasti nangu mazra krakhe marnai sini takuk thanial kosto mosto khebo tini muang bufano jati gostini yakai thangkha lai dukho hani bangai subra jisu ba kaitor sini thanial ni thani nang kereng tongthu boni folano nang tuidul tongthu hunayang joton thani ang kokosar basang masuri nai tei borong ni nukhungo kaitor hamari doi tongthu hani bangai ang usuk gede kok salia joto sini tiprasa engui sini thanial no sung masubanai sini thanial nukhungo sung masubanai hani bangai je thanial no tong nai ro no sung tipra pulis rotok maya ke sung sini tiprasa yong sikla bodol ro naitogan hi sung sengnai sung naitogan hi ma sengnai o borok biang khari yong nai sokto tiprasa buthongoi sung omono ma naitok nai omta hima samusu dadagiri khainai sokto sung tiprasa buthongoi sung naitok makare nai bo ani samungya nini samungya joto tipra sangai bo joto ni samung boke biang kharyok nai koidin hujak tongmanai hani bangai sini takuk thanial thei thangphana sung asuk doi pognai asuk doi sung pognai hita songdi hani bang sung jasti nayu sini tipra sangai sung jasti nanggu bini dofa bai jeng bini dofa no jeng khailangke bo jogo jeng pulis bai manjak mani khata tamani chini tipra pulis rokhe tini baikhe 8 din kai tongkha tabok jora siri ba naitukare maya bamungbu sei tongu para bamungbu sei tongu address main tongsa si tamani bangai action rojak liya ba tamani bangai samung khaijak liya ang tipra pulis ronang sengmu sugu ani channel ni hoite
nirok samung khai me angke ba nirok rutugui kare me angke sini sikla jubong ni yak ni thani sini khoda ni thani sini moyal ni thani ya phairo di chung omota hi borok masam sunusum nai tu kare ro nai haisi sini Tripura sarao rutugan hi sing pro boni sakawo tamang nai chung sia hani bangai daiti sini Tripura police ro action khaidi samung tangdi nai thok sungsar no sini takuk onya tutui phano kosto mosto khepano boya kai thang ha busuk dukho jesini takuk thanial no tong nai nini nukhungo omotai khe nini busala boi bai tok jagoi ba thoi khe nini nukhungo tamang nai nini khaksang manai nengke na nengke hamari manai de nini nukhungo na nini bukhawo nini khawo khaksang manai de angno sing musugu je sini takuk thanial no tong nai do omo belai hanya omo tahi tangmung belai saya hani bangu jeung police rong nai tong ranai engya pore jeung joto Tripura sasung buthu ungui jeung nai togani sing nai manai tugna jeung police jai khaime ka jeung Tripura sa public joto buthu khe ngui jeung okog rong no sablai bi jeung nai togani ma sing nai jeung siring ke tong maya hani bangai besi yang kok salia an besagu luing tonggu te kongrai bung tonggu te joto ani video nai tong nai ani bangai kisah prathana surilai di hnoi joto no kok saru asa khaibu sini takuk thanial no tong nai do daite no manjak thung daite no rongjak thung hnoi yang ani kok no ro mathak sinai joto no hambai